Iyâ, makè lakè' anḍi' mon èojhâk hataman Qur'an, ro. Sejus-sejus, ro. Saghu marè kabbhi, ro. Jârèya kadhâng alèrèk ka kancana, ro. Alèrèk-alèrèk ḍâ' iyâ. Mon dhing kancana totop, totop kèya, ro, ah. Saghu ta' tao ḍâ' iyâ. Jhâ' bâlâi engko' segghut kèya. Ma' ta' ceremmet, iyâ, ma' ta' dhuli ètotop. Jhâreng bâ'-abâ'ân dhâng-kadhâng konjhângan ka kandungan. Ro, salameddhân kandungan walimatul hamli. Pa', 7 bulân, iyâ, 7 bulân. 7 bulân. Bâ'-abâ'ân sebagai ustad, otabâ ustad, rè kan, sebagai tokoh, pas ghânèka sè èpamaca. Èpamaca surat Maryam, èpamaca surat Yusuf, èpamaca surat Kahfi, jhâng-lanjhâng. Bâ'-abâ'ân makè maca, ghuru kadhâng makè ghulâ atolè. Apa sè ètolè? Bânnè ring-ghuring, bânnè nasè', bânnè napa? Nyarè sè mangandung ghulâ. Nyarè sè mangandung. Sapa? Lakèna jârèya. Èlèrèk bân ghulâ. Kemma sè mangandung rè. Anapa? Mon bâ'-abâ'ân ta' noro' mangandung èsoro maca jhâng-lanjhâng, sè mangandung pas ko'-roko'an. Bhender? Orèng sè ta' ro'-noro' katempowan. Orèng ta' pong-ngampong, ta' ḍâ' remma, ta' ro'-noro', ta' ikut andil, èpamaca surat Yusuf. Sè mangandung ko'-roko'an è lowar. Pakèdhè-kèdhèkan sokon jhâ' empat tempa kata-katona. Lèbât kanto, Mas. Lèbât kanto. Jâ, jâ, jâ. Molè jâ. Ini, ini. Molè, yâ. Oke, ngèrèng, ngèrèng. Salamet, salamet, salamet. Laonan, laonan. Èkorang ḍâ' remma kana' can mon orèng molè soro sapa. Molè salam malolo. Ḍâ' remma Gus Baha, ghuru. Mon Gus Baha, ghuru, ros-loros orèng kèng ghulâ cè' cocok ka Gus Baha, ghuru. Apa kata Gus Baha? Bila mana ada acara haul, saya disuruh hadir. Dan saya melihat orang-orang tuan rumahnya itu yang mengadakan haul tidak baca Yasin, tidak mengikuti baca Yasin, tidak mengikuti bacaan tahlil. Padahal mereka yang wajib mendoakan, bukan kami. Pulang saya, èko. Bhender can ghulâ. Cocok engko' rè can ghulâ. Kèng mon ghulâ ta' molè, tako'. Mon Gus Baha, ghubâr bhâi ko. Kenapa? Wong yang wajib dia yang mendoakan, bukan saya. Saya hanya diundang. Jadi, padâ bi' ghulâ kènè. Alèrèk ghulâ la, kan. Kemma sè mangandung. Tanya'aghi, Bang, lo. Nèka kemma sè lakèna. Bâdâ è lowar, jheng-manjheng kasè. Oh, ko'-roko'an. Entot, tobi ghulâ, Bang. Marè, Bang, marè. Cermet jâ' apa sè mangandung, wah, ta' noro' tanggung jawab. Noro' dalil Gus Baha ghulâ. Ta' katomanè. Ih, orèng mah ètempoaghi. Padâ bân rowa nè, ngonjhâng orèng rèng kapètto. Nah, pas kalowar dhâng ghuring. Pas ngoca' dâ' iyâ towan romana, dhingngaghi. Abdhina kèng anu, Ustad, kèng terro nekkana hajat. Napa, yâ? Abdhina lambâ' anadhâr, èko. Nadhâr napa? Ghul abdhina mon bârâs terro ngatammaghi sholawat nariyah 4444. Onjhângnga neng kapètto. Hidângnga ghun dhâng ghuring. Èbâca'a dâ' remma rèya. Èpanginep yâ. Jhâ' 4444. Ghun nèka pètto, è. Huh, mara dâ' remma. Mon empèyan sanggup ta' sanggup? Iyâ, apa polè engko'? Èngghi mon anona 4444 bâgi rèng kapètto. Maca 634. 634 per orèng. Agghu, bhârteng, kè. Èngghi mon bâ'-abâ'ân kènto lancar nèkana, mon ca-kanca sè laèn sè ta' lancar. Pas sholli sholatan kamilatan teppa' ka Kalimantan Selatan. Apa padâ kèr-pèkkèr kèya? Mala pola sampèyan. Yâ, onjhângnga la palèng sakonè' 100 dâ' iyâ. Buru kan ollè sakejjhâ'ân dâ' iyâ. Apa polè mangkèn? Ngatammaghi 4.444, iyâ sèttong ghâlèbâng. Jhâ' cè' bânnya'an, yâ. Pola sèttong ghâlèbâng, majâ sèttong bhâi cokop pola. Mon jhâ' dhing 4.000. Otabâ palèng bhunten majâ tello kalè, ampon cokop. Ghenna, makè ghundhâng ghuri ta' arapa. Aèng potè ta' arapa, jâ. Aèng, ghun. Yâ, dinah ma' entar, bân. Ma' cora' pegghel ka tuan rumah. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad.